Serví como marino 5 años, hasta que perdí mi vista completamente, en una redada contra un grupo criminal, a mis 29 años. Eso me desalentó un poco. No tuvieron más opción que darme de baja con honores y retirarme. La verdad, no pensé que me iban a retirar tan pronto, pero al menos me fui con honor. La verdad, no sabía qué iba a hacer. Mi hermana me ayudó a adaptar mi casa para no sufrir un accidente. Viví así unos 3 meses. Aún me estaba acostumbrando al cambio, pero algo raro comenzó a suceder. La ventana de mi cocina comenzaba a romperse sin ningún motivo aparente. El sonido del cristal quebrándose se repetía con frecuencia. Pasaron así 4 días seguidos, pero un día no llamé a mi cuñado para que me ayudara a cambiar el vidrio. Lo dejé así todo el día hasta que era hora de irme a dormir. Entré a mi cama a las 9:21 p.m. para cerrar mis ojos y descansar un poco. Sentí que pasaron horas desde que me fui a dormir, hasta que un sonido me despertó. Era muy extraño. Parecía algo arrastrándose por el piso. En mi mente solo podía pasar la idea de que era un intruso. Así que muy decidido me levanté. Hice el mínimo ruido posible. Mientras avanzaba a la cocina me percaté de algo muy extraño. No había ningún ruido, los perros estaban callados, los grillos en silencio, incluso el viento estaba quieto. Solo un silencio profundo. Mientras avanzaba con cuidado hacia la cocina, pude escuchar cómo se movía por la casa. Después de unos pasos, pude llegar a la cocina. Busqué de inmediato un cuchillo. Gracias a sus mangos de plástico con inscripción en braille, pude saber qué tan grande era el cuchillo que tomaría. Me quedé lo más quieto posible para intentar saber por dónde estaba el intruso. El silencio era inquietante. Mis manos comenzaron a sudar, pero estaba dispuesto a protegerme del ladrón. Fue cuando sentí algo cerca de mi mano izquierda. Con gran velocidad, apuñalé a lo que sea que estaba a mi lado. En cuanto lo hice, pude escuchar un gemido parecido al de un gato. ¡Demonios! Le hice daño a un maldito gato. Solo podía pensar en la regañada que me daría mi hermana o el dueño del animalito. Me lavé las manos y dejé todo como estaba. Me fui a dormir un poco para llamar mañana temprano a mi hermana y a su novio, para que me ayuden con todo esto. Al día siguiente le llamé para terminar con el asunto lo más rápido posible. En cuanto llegaron les comenté lo que pasó. Se quedaron en silencio y para aliviar un poco el ambiente les dije: se quedaron callados para hacerme creer que se fueron, ¿verdad? Nos reímos un poco, pero increíblemente mi hermana no se enojó. Pasaron los dos para ver la escena del crimen. En lo que revisamos la cocina, yo iba a buscar una caja para enterrar al pobre animal. Mientras la buscaba, mi hermana gritó mucho, lo que casi me provocó un infarto. Rápidamente fui a la cocina a ver qué pasaba. Mi hermana y su novio Johnny se escuchaban asustados. Me preguntaron qué ocurrió.
Lo que hice estuvo mal, pero no creo que se viera tan grotesco. Entonces me cuestionaron que cómo sabía que era un gato. Les repetí que lo escuché gruñir. Era un gruñido pequeño, así que deduje que era un gato. Nerviosos, me dijeron que tocara su lomo. Confundido les pregunté para qué. Ellos solo me dijeron que lo hiciera. En cuanto lo toqué, me inquieté más de lo que ya estaba. Su piel era suave y lisa, como las de las ranas. Sus piernas y brazos eran cortos, una cola larga y una cabeza extraña. Según Johnny, la describía como la de un reptil. Asustado, busqué una bolsa de basura. Les pedí que metieran a lo que sea que está ahí en la bolsa. Johnny quería sacar el cuchillo, pero le dije que lo tirara también. Lo sacó el bote de basura y volvió a la casa. Nos quedamos en silencio un rato, pues fue una experiencia bastante desagradable. Mi hermana y su novio quisieron quedarse para hacerme compañía, pero ellos tenían que trabajar al día siguiente, así que se fueron temprano. Suspiré un poco cansado. Me fui a mi cuarto a escuchar la radio antes de dormir. Todo iba bien hasta que empecé a ver una interferencia y un sonido extraño. Hasta que de plano la señal de la estación se perdió. Me quedé un poco molesto, ya que estaba pasando una canción que me gustaba mucho, pero no podía hacer nada. Me fui a dormir temprano. Todo parecía ser una noche silenciosa de nuevo. Hasta que empecé a escuchar una fiesta escandalosa en la casa de atrás, cercana al bosque. Me cubrí la cabeza con una almohada para descansar, aunque sea un poco. La fiesta era ruidosa. Se escuchaban gritos, muebles moviéndose, una fiesta de verdad. Arrojando la casa por la ventana, como diría mi padre. Después de un par de minutos pude conciliar el sueño. A la mañana siguiente, un amigo de la marina me ayudaría a hacer mi mandado. Lo estaba esperando cuando por fin toca la puerta. En tono de burla le reclamé el por qué había llegado tarde. Lo que me comentó me heló la sangre. Dijo que hubo un crimen en la casa que estaba atrás. Había patrullas por todos lados, incluso estaba el servicio de investigación criminal. Me quedé mudo. Cuando me contó todo esto, solo podía pensar en que escuché un crimen horrible desde mi cuarto y no hice nada. Mi amigo, un poco preocupado, intentó animarme, pero solo quería terminar con la tarea de ir a buscar mis alimentos. Mientras íbamos al mercado, me contó que toda mi cuadra estaba en silencio. Muchas casas estaban abandonadas y en las calles no había casi nadie. Le pedí que me describiera la zona. Me comentó que muchas de las casas estaban con cinta policial. Había un par en venta, mientras que algunas pocas tenían tapiadas las ventanas. Incluso los perros callejeros habían desaparecido. Después de 12 minutos pudimos llegar al mercado. Generalmente estaba abarrotado de gente. No necesitaba la vista para saber que estaba hasta el pico de personas. Pero ahora es un lugar silencioso. Me describió que las pocas personas que estaban ahí se veían nerviosas, un poco alertas. Hicimos las compras. Estaba esperando cerca del área de frutas,
cuando una mujer se acerca llorando. Me dice que perdió a su bebé, una y otra vez. Le dije que se acercara a un empleado para ver si él le podía ayudar, pero me seguía insistiendo que había perdido a su bebé. Un poco frustrado e imponente, le dije que era invidente y que no podía ayudar a buscar a su hija o hijo. Siguió así un rato más hasta que mi amigo llegó y, alterado, me alejó de ella. Le reclamé por haberme jalado tan brusco del brazo, pero me interrumpió diciéndome que esa mujer estaba bañada en sangre. Y tenía un brazo de un niño pequeño en su mano izquierda. ¿Qué carajo estaba pasando? Primero la cosa que se metió a mi casa, después los asaltos a las casas, y ahora esto. ¿Qué estaba pasando? Pagamos las cosas tan rápido como pudimos a la única empleada de la tienda. Mi amigo intentó hacer conversación, pero esa mujer estaba callada. Cuando salimos de la tienda, en burla le dije que había perdido su toque con las chicas, pero serio me respondió que la mujer estaba viendo al almacén fijamente. Hasta se le olvidó cobrarme unos chicles. Le pregunté si era un robo. Él lo negó. Dijo que lo que sea que estuviera en el almacén no era humano. Llegamos a mi casa. Me preguntó si no quería que le hablara a mi hermana y me fuera con ella a la ciudad. Le dije que no se preocupara, que todos habían hecho suficiente por mí y que algún día quisiera devolverles el favor. De mala gana, aceptó mi decisión, marchándose preocupado por mi bienestar. Un poco alterado por lo que está pasando afuera, suspiré y me senté en mi sillón favorito. Sabía lo que iba a pasar a continuación. Antes de que anocheciera, ubiqué estratégicamente mis cuchillos alrededor de mí. Puse unas botellas vacías en la puerta principal. Por último, fui a mi cuarto a sacar la carabina 30-30 que me heredó mi abuela. Saqué 3 cajas de balas y las ubiqué en mi mesa. Coloqué 6 balas en el arma. Puse otras 6 en la mesa próximas a mi ubicación. Ya están aquí. Puedo escuchar cómo intentan romper la puerta, gruñendo y rasgando la madera. No les permitiré que se roben un pedazo de mí. Antes muerto a que lo hagan.